twebwe twumvise imana ntitubishaka ahubwo icyo dushaka hakuru kuri yo ni ubumana bwayo. Isi iracuritse kubera ko hari ibintu byinshi posta video yawe kuri izo mbuga narinde kuvuga ngo amafaranga aronka benshi mugabo akazigama bake. Okay, turaza kubona ibintu bine: kuronka amafaranga hamwe no kuronka ubutunzi. Kuronka amafaranga no kuronka ubutunzi. Reka mbere tukabona cya kabiri, vendeur traditionnel et vendeur moderne. Reka kabiri cya gatatu turaza kubona vendeur et service. Twebwe twumvise imana ntitubishaka ahubwo icyo dushaka hakuru kuri yo ni ubumana bwayo. Nta n'impuzu yambara mu gihugu tuvuga icyo tuyishaka ko ntacyo tubona ahubwo icyo dushaka ko ikiri muri yo. Icyo dushaka ku muntu for example tuhereye kuri Fahari si we hari n'igihe usanga impuzu yambara itoromira tuhereye si we aho ikiri muri we. Voilà impamvu nazanye le vendeur de service. Ikindi tuzaguhereza ko ni intelligence artificielle. Tuzakugerageza kubona par demonstration mbega ko abantu bahora bahangayika muri iki gihe uyu munsi 2025 umuntu ashobora kugabanya uko guhangayika gute bingana gute. Voilà ivyo bintu bine tuzakubonera hamwe. Mwavuze ngo igitutu cy'ubuzima koro ndakunda cyane igihe k'igitabo ndacandika jewe nacanditse nyene uko ndavyumvira nyene kwirigara nyene mugabo ndamubwira ati ndashaka yuko umusore aranyegera je nkasanga ukuntu ukuvuga amajambo niko nayandi mugabo kuba vyanditse kuvuga no kwandika n'ibisabo ndavuga ati ko hari ikintu nkoreye muri iki gitabo cy'ubuzima. Ni igitabo cyanditse nka Bible, ni umurongo umwe na donc muri Bibiliya bavuga ngo Matayo mu gice cya mbere ngo ku murongo. Igitabo cy'ubuzima ni igitabo cy'ubuzima igice cya mbere ku murongo. Ntabwo kuvuga ngo igice ngo cakanga ari igice ni kimwe, imirongo n'imirongo. Hari impamvu nagize imirongo ndwi igitabo cy'ubuzima donc igiharurindwi gifite symbole nini ya kurejera. Papa na mama amazina bagize Migisha Abraham. Ayo mazina izina rimwe ryose rigizwe n'indome indwi. Amazina ya papa na mama uwo ari we wese muri abo babiri arafise izina rigizwe n'indome indwi. Nkaba ndi umwana w'indwi muri famille. Nkaba nagira ibibazo byo kurongora na madamu agira uw'indwi muri famille. Donc igiharurindwi igiharuro kiri presque sacré. Hari abantu bakunze kubona mvuga ijambo ngo isi iracuritse. Ni igitabo kizokurikirana n'iki, hari ibintu byinshi biraba mu kubishobora. Itwa isi iracuritse, sindamenya exactement igisozo mugabo igitabo muzogikunda kandi kizobagwa neza cyane rwose. Muzobona ibintu ku isi bigiye bikorwa mugati ariko byategeza gukorwa muri conférence ya 28 décembre 2024 ariko nababwiye muze kukimagina igiti ivoka par exemple igiharage. Okay, gatatu umuntu murabe komportima y'ibitego bibiri murabe na komportima y'umuntu. Donc
iyo umuntu agiye kurima igiti ivoka par exemple arahangayika, arakivomerera, akagiha umwavu byose, ariko kimaze gukura kikigera hejuru azosubira guhangayika yamura. Mugabo imyavu n'ibiti nico kigira iki irereza, so ajya amababi yakorotse niyo agaruka akaba umwavu wa kya giti. Wowe no kuvuga igihe ntuzosubira guhangayika ukundi ngo uriko urakivomera ngo uriko yazimenyera. Igiharage bigenda gute? Igiharage impamvu tuza gusubira kukivomerera ajya amababi turayakura tukagenda tukayafungura. Niyo mpamvu bidusaba yuko igiharage kugira kiza gusubira tuza gusubira kugira ikibugu umwavu n'ibindi. Tugaruke ku muntu. Umuntu urafungura, tumaze gufungura tugasohora ibyo twafungura, tubisohora icyo tubijyana, tubisohora icyo tubijyana. Ntekereza Bibiliya ivuga yuko Imana yaremye twebwe abantu nk'igikoko cya mbere gifunze ubwe, ni nacyo twise amazina ibindi bikoko byose biri ku isi. Yatugize igikoko cya mbere gifunze ubwenge ibindi, ariko ibikoko ibiki ukwezi uyu munsi nizo ziyirondera umwavu. Mugabo umuntu si bya bintu abisohoye alalala bimukikira umuntu. Mugabo agenda kubwire n'inka bataraje kuvura yuko ajya amase ari umwavu ari ingirakamaro, abantu baragira bakagira. Ariko uyu munsi wiheze umwungere ugakora mu mase ukavuga yuko okay iriba perekerekezo mu bisanzwe hari ukuntu isi igenda wambaye ngo twese tutagira gufata iya mbere. Mugabo hari ibindi bintu byavuye muri forumini Imana yabireze. Mugabo cyoko twarabyaye twaragiye tangira ko ikamame yuko bijya bintu utayibona n'ibinuka izo forumini mete amukase yo kunabivuga bati nko muri za risi nabivuga kutatugiye kureka ubundi turiho mu Burundi kugira ujya twita umwavu umucafu ukurire utanga amafaranga. Mugabo ahandi bagira komande y'igihe bazobitwarira aho basigana. Donc c'est ezo porake nanditse iki gitabo isi iracuritse kubera ko hari ibintu byinshi posta video ya kuri izo mbuga uzana amafaranga de milliers de personnes izakuragwa n'abangana shira ko n'iyindi ibiza ibiterasona ntakamaro bizakugira abantu uze kumbwira bakakuba bayirate mwisa ntekereza wenga ariko kamera hari ikintu mbona menye muri konferansi zo kurikira nzobereka komporotema. Bon, iyo uravye urunyengeri ukaraba n'ifu zose zirirabura, zose zirirabura kandi urunyengeri rwo muri ukari akantu gatoya mu bw'ifu niyo yo nuko ari ikintu cy'isununo. Mugabo komporotema yazo trop différent. Ifu ku mugabo hariyo bisanzwe usanga ari iyi, mugabo akanyengeri hariya no mu kwinjira ubu umurongo. Mugabo ifu ininji ikikanga ariko ari uri nyuma zibira ariko kamere ubuntu bwacu bukwiye kutudirije uko bwakigezo ijambo tugakora ko twakiza gukora. Voilà. Reka twinjire muri temejejo. Iki gitabo igiciro cy'ubuzima rimwe turane avuga ngo amafaranga aronka benshi ariko azigama bake. Umuntu hari ngaha ashobora kuba afite imyaka mike nibaze ko ari wowe muto mbese nakubwira ijambo 2016 tukakina hagihahera imyaka 10 abantu bamaze guteguca Ngozi bakagenda mu nyinga cyane Kirundo. Hari ahantu umurisi perezida yari karubaka hejuru bita kuri buntu bijya nanduba yari umuye 2016
yareze kuvuga ngo amafaranga aronka benshi mugabo akazigama bake. Kiyezi ni akazi navuga yuko katoroshe karagomba, ariko icyo sico ndokete kuko umusatsi ntibamperaniye mugabo amafaranga narose, aho ikibazo nayakoresheje ngura telefone izi ikibazo uza kuzikoresha iki. Okay, urarushe urashitse muhira ntunoze, ucuja muri ya telefone urasomye muzenya yakurungikiye petetre makurata yakurungikiye ngo urukundo rwantuze na ngo rwapeshe nantuze rwatangiye. Okay, ukazobisa ukibagira yuko narushe kibagira koka ico nico nabandikije na telefone. Ikindi gitabo rero ndandika iyi myaka 10 ni iki wicuza muri iyi myaka 10, ni iki uko kwicuza kuvyaye muri wewe wotegura muri iyi myaka 10 gisi 2035. Izo bari gitabo très important kikubuza gusesagura cyane cyane mejerezami andara kubatara ku ukuntu twebwe twakeya za Facebook na zani nikube kumwe nawe nuko ukeya urubuga rw'ibintu urubuga rw'ibintu reka kuko iturubuga ikiri boutique trésor d'aba c'est une boutique. Voilà, aba yuko ninjira muri topic y'izina hari umuntu abonye akora ikintu kiri très important mu gihugu cy'u Burundi. Ndashaka yuko ndamubwira iminota 5. Iyi topic nababwiye yuko le succès d'une vendeur, le succès d'une vendeur. Ndashaka yuko namuha iminota 5 Fahad atubwiye hari proje yiwe nakunze ibaza yuko ayibasangije mu minota 5. Amaserivisi menshi atanga ndabona yuko kamera c'est très important, nyaho bura nicyo mwakura reka muri karibu. Umuntu nabonye afite urubuga rukomeye ndoza ndamuhemba amafaranga afume aba make mugabo aze muri iyi butike yanjye azoba aje kugira iki, azoja kuri live mu platform yiwe, aje kuri live asigure iki kibanza aho kiri, asigure ibyo umuntu adandaza, abibereke ababwira yuko mbere n'ayandi makomande ayavuge bakeneye wa wundi nyene ijya butike atayibona muri commentaire atabikomanda atabizana, ariko inyaza kuba gikora traditionnellement abo bantu babibonye via platform yuko ari kuri live bari kugira iki mubona kibanda kumumenya peut-être yuko banahaca barengana batazi hakure. Mejerezami Jackman we yavuze ijambo yari kuze peut-être demiyese ukaba ufite ibyo dandaza, donc ubudandazi bwawe ati bukaba butari fixe sur internet, igihe gito kusigaje baragira iki urazimangana. Donc twata kubona amavantage menshi ya commerce model, ariko reka nibaza yuko aha mwaka buze yuko ari très important kugira aya platform. Hadi rero twe duhiwe duhishije kuko mu byo dukora byose turazibira umuco wacu tuzi. Uri kuri America platform yawe kandi urikora ya America osa sportif mukwerekana igihugu ukeneye, mukwerekana ikaza kukigira uri pale yuko habangu tanganji niki akino hadi ugahembwa ubisharanganje kugende kwamamaza ibyiza byose mu gihugu ya mugari abandi batari ubu cyangwa bakazamaza kuteganya neza kubera yesi bayitaka kinare paraporo y'ukaramu makiki megeza amerikana kugira ndo mpaka bize wo nyura mu gihugu farasi ukadura n'abantu batanu bose bakakubwira itake nawe neza mu farasi muto bakatanda ubaye ukuma ku farasi kubera nta sindi nkuru wigeze uhumva umugabo wanyura ku farasi igihe
byose uzahamara kugira ibyiza kandi bakanabikwereka icyo gihe cyose ukavuga hano ngomba uyu mubari mu ibi bintu bishobora kubura ku isi ibi bintu bishobora no kubura kuri wewe muri iki bintu ukunda byerekana abatari bane uraza umuntu uza kuvuga ngo nakagwa arwaye ingeso bagiye kubikora igihe batari bamuzi donc le commerce modèle uko yategeka kugira rezo uraje ujya gutunga ibyawe uriko twese hagerageza kubwira mu myaka iza aho ubuvuzi bw'ubu buri modèle butera bugira iki buzimba genda tuzisubiriye kuwawe azana ndabe tuzisubiriye kuwawe tukunda kuvuga uyu amajana basiba mete nigeze kuvuga ariko ndekikizere kugera abantu bakoresha amafaranga mu gitegeko kiganiro cy'urukundo donc le commerce modèle yategeza kuba iri fixé sur internet wewe ufise urubuga rukomeye reka kumva ngo urumva rero ukivuga turi mu gihugu ukitari ibigize usishobora kumonetiza urubuga rwawe ngo niko uzoma na buri cyo posta kuri zijya mbuga zawe birasaba yuko kiba kamere cyese cyose kiba iyo bari video cyose kiba kamere uwo ukeneye gukira ikeneye kuraba abarukiza bakuze kandi bose bakeneye akantu kajyose bakeneye kubona ikindi gitego mesi yakingije bereza akabazo madumuriza amaso kamera n'ahandi hajya babyuka ariko ikintu mugabo nari kuzotugira ababyeyi yenzo bw'inama iyi konferanse hari ababyeyi umubyeyi impuzu yambara mu rubanza iyo yambara agiye kuruba mugumu mu content creation nawe utegerezwa wambaye uko ikoferanse uko ugiye mu kazi ugiye kugarura ikinyabona wambaye n'umucontent creation arafise umwambarire wo muhira arafise n'umwambarire wo ku kazi ugenda gukora content ziwe niba bisaba yuko aza kugwa mu byondo niba bisaba yuko kamera gute nuko nyine sasa muku wapi muri content creation reka kugira content creation akari kubaka butike reka kubaka butike ujeduka kusiara yaze kuba cyabimenya yaze gute kandi kuri internet wari weza cyo kuroya kibana donc il ne faut pas kamere yuko irindi banga rikomeye muri content creation ukakrea content ukabufisa bagukurikirana igihumbi kugira ngo niko abayite ikaragwa n'abantu cyane barite kumva ubuzima bakurikirana ngo ibihumbi kumva barabwe ngo n'abantu tata koje murafite we rezo professor enda kara umengo ni migabane tete mu kwa ubwo cyubwa iyi ariko kogwa wewe mu butunzi bwe wawe uzotunga ariko sefu uzoziwana ugiye mu agenda yisemo ingozi ya ugale pezo na baba naye ni zaje donc iyo mpamvu mbana umuntu ateye imbere cyangwa nateye imbere kera niyo mpamvu muri beta bije uri zuba honyo nta tuzo gusaba amafaranga tugomba we turiga tukaraba mbere uyu muntu nibiki yakoze byamunaniye afise umwanya gute ku munsi afise igeze gutunga umukozi wera ngiye umusore yamutunga pandakari agakora akazi n'ingoga yagaheza akagenda kwa nkuru mu basore ya Paris akishoye ndamwe wese tugeze tumara n'umugeni wewe tara yawe imutwa namwe bakwe yambye wewe udora kinyi ndamuha termine umukiri yaje muhira tukayaga kandi yumva yona n'umuntu umugore rwose yarofate nta nziganya arafunze ongera kurufanga rero utware muri microfinance udushira yo kuri konte
c'est très important. Ejo ufite kuwaje kugura ingurube zingahe gira vision yuko mu myaka 2 uzofite moto yiwawe mugabo urajya sase nkano zigaye amutuzoro mugabo ajya mu faranga sase nkani wa yaziganya mu bintu ibyo zabare uzoyiro ibubanza nababwiye akaruka aya mazi murabo ridemire pe urara rigomwe ridemire pe aya mazi murabo aguzenguye demire pe yashyiga ubundi nawe ampaye ibihumbi 2 amarundi aya yose ndashyize ngaho ni mu cyumba nta kibazo turagiye demire bijya bihumbi 2 bifite ijya bare nyine bijya bihumbi 2 bifite ijya bare nyine birashari 2 ariko aya mazi urashobora kuza nkakupakira cyumba amazi iki kiguzi kirekema cyangije vare iyo shati gihe uyigura wayiguze ibihumbi 10 mugabo nyine ugenda kuyigura iyo ari kandi yacaza ngo wiruka ndaguhangaye wari kujya kera esereza ino kopare sera ndakoko ifometreraja ahantu ashobora kuza kugira vare mugabo byazoje vare uzayakwiza ngaho azoguma ameze uko nyene mugabo ni wayashyira ahantu ashobora kuza vare cyangwa akora vare akubo yashyira ahantu agumuko nyene n'umubiri uyu mubiri iyo wumvise umutima hagaze yahe izina ryawe tuzosigatuza ngo harabaye mugabo ukihari amaraso akibyuko uva tuvuga kurumva umbibwiye ngo bwarasubiye hasi cyangwa bwaraduze wakabiri ikingo yarabyibutse kandi yaronze mugabo tuzovuga ngo harabaye ilifo metre ubutunzi bwanyu ukize mugakora nabwo bugakora we bakara mukabarwaye ibintu bitanu yita Kristo yatubwiye ilifo yo kuba ufite igitabo ugenderako mudamu musome mu gitabo bita sokere kore ukwezi bizase kuri page 35-39 bazokubwira avantage ijya tableau de bord y'imodoka ituma wongeza vitesse cyangwa ugabanya vitesse nta mazi arimo nta gitoro irimo uri kuragira muri vitesse runaka ongeza cyangwa ugabanya imbere mugabo rero twe nakunze hari ikintu nigeze kuvuga mwishura niba ari ikintu cyambere nkikana banana rigiye amafaranga ni orere mugabo rero tubasha kwizira mu buzima busanzwe kwishuri n'aka yose twamaze nitatuzi icyo twiga bakasha tatuzi kwa siporo ibikini bikitari ngaho mugabo rero byose wakubaza uza gukora iki uza kugira iki uza gukora ikizakuye iki derererere inozeye iki cyamo nicyo nyene umwamagaye gutora umwanya nyene ibintu n'ikivagabo mubagara iminota 10 ari 2 byose n'ikivagabo ubuzima twabushyize anjani twese nyene donc umudandaza wo muri gihe yagiye gukora kuba kurubuga ubwo rubuga kamenya ingene asira butiki umuvandera w'iki gihe si ngombwa ngo ajye ku kibanza si ngombwa ngo adandaze ibintu byiriwe kandi atari no kuri icyo kibanza cy'ibyo bibanza atari no kuri icyo kibanza cy'ibyo bibanza by'uwo muntu arashobora kudandaza yibereye muhira kumenya umutero urwandere umutero apana kugira urubuga ukagira ibintu bitagira akamaro ntabwo udandaza n'ikidafite wajya na telefone niba muri nta telefone ahari ama iPhone ahari ntibadandaje ntibakeneye abakiriya akakubita kuri iki kibazo ijambo rya nyuma ntereje ko cyagitawe telefone mani favor by knowledge bishyizwe muze musome muri umbereza uno muntu ngene yabikoze kuri n'ijambo meme ryanditse muri n'ijambo meme ndi muri
kuri Sofanet ngo ubwami bwo mwijuru ijambo rino muri Matayo ubwami bwo mwijuru busa n'inzahabu zanyegejwe mu itongo umuntu yazubutseko arazihisha aragenda umunezero mutera kugira iki kugurisha ibyaha byose bingana gutya kirose agure iryo tungo nta wundi mugambi watumye agurisha ibyo afite byose erega yari yabonye itongo ririmo aha abantu haratwereka ko iyo ufite iyo tubonye ikintu cy'akamaro ko tubonye ibyo dufite byose tugahanga amaso icyo kintu tukakibyara mu mubiri therefore David says hari umugabo witwa Edward niwe nigiye ko yibuke kandi Imana izompe ukaramuka turashobora kuvuga kumenga nani cumi mbere twazana muri zira cyane kugira abayavuga akafanu gakora ukuru ariho miliya ariho redede n'umumama rero cyane rero n'umumama muvuga gisanga umugera cyo kizibita cyo pensé il n'est pas capable d'imaginer comment il peut améliorer Bwema yaramwimba ayi kandi ndaza bakurikirana imbuga cyane cyane z'akamaro donc kame ikirazira yuko umujene uyu munsi ugakora ibintu byo rameme maniye kirazira yuko bakwereka inka ukabona ngo avantage kwishura sijya kuvana amahera yo wikuramo urushaka ukakuramo amafaranga mugabo papa wawe yabona yuko imene yose yo kuramo amafaranga wikupa bacabata iyo kuko bakatawagenda bakariyunguramo ibizogaburira inkoko ukatugenda ukarigura kandi waritaye inkoko voilà donc le modèle utilise les plateformes numériques comme les Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp Business ariko mu Burundi ndamubiza kandi afite y'ugura afite TikTok nimengere kirerwa n'inene vraiment n'umwe mu bantu bajukize TikTok mu kandi kumujyana n'igihe très important voilà donc on est utilisé par des modèles utilisé les plateformes caractéristiques utilisation digitale donc réseaux sociaux live publicité en ligne possibilité de parler partout dans le monde il y a avantage paiement mobile carte transfert et de suite très important interaction en direct avec plusieurs clients en même temps via les live avantage porte mondiale par limite à une ville ou une marque wani uri ngo twafikira kubona yuko uri kuguru nitumenye muri hehe okay plus de visibilité ikindi kintu kiri important plus de kwakwilaye plus de post ibintu biri ibi n'abantu bakoza takamaro bifise garantie 35 na sport ya ukabushaka kuba umukwiza cyangwa muri imyaka 10 mejereza no create content y'uburo content zipatika kuko tule boutique zizowaziri ile internet zizowaziri kuri internet donc bisi rero kuzogira abantu bakubizita benshi bisi uzorumonetiza abakiriya bakaza bakakugurira bakagwa amafaranga ukunguka na rwa rubuga rukaguhemba amafaranga